Сэмпайна, бихада, Валерий Яндонова, Республика Бурят Ондагатане, Негадахи лицей интернаде, Югадахи Анген Хоракша. Зэ, Мунодар, Улан-Батар, Хотын, Роял Эзи Телевиденда, Мане Хоракшет Хорахая Ере. Тыдынте, Танил Сая. Бэликта Балдан Цере, Мане Хорволин Президент. Буинта Тудупов, Арван Негадахи Анген Хоракша. Марина Намсараева, Тавадахи Анген Хоракша. Ирдым Намсараев, Долодахи Анген Хоракша. Булат Жалсанов, Линхова Тулагоев. Тамир Спасов, Югадахи Анген Хоракшет. Ба Анжела Циденова, Ирмылзыл Санине, Ахамут Редактор. Югадахи Анген Хоракша. Зэ, Танат Ямур Зарилгатаегор, Ханул Болдалгатаегор, Улан Батыр Хоты Ерепті. Ені жыл мәне ғырғуліда мүдесілі медиа туп сойымбы нәкдіба. Тінді қада үрмұлзыл соның сұрынзың радио Азианет студия ажылыны. Біді қада орынғо телевидіне нәкдіхе зорилғыты бәнібді. Тимхе тұрушын алхым хүхін тұла мәне дарғы Байыр Батырович нямасыр бақшыты хылсе батылжы бідінейі Royal HD телевидениеді ғырылсыла ғархиымны әлгіба. Инді біда сұрбылжылықшыды, операторы, режиссеры, монтаж күдік мұрғыжылтыды ажылты танелсы жы байынапты. Хэнда, ины далын хонуксо ханы байынапты, юн зопты. Бидныри немасыр баш, ихы ғойу хүхуну отель тарула, бидныри ихы ғойу байынапты, байрте байынапты. Тигет, углы біда Royal HD күдік суғдері, медиа-центр, информационный технологин юмығы ғорынапты. Тигет, нүгіді час балтыл инді ғордыгды. Даран біда театр ашыдыгды, Чингисын талбай ашыдыгды. Ушо ихы цирги музей ашыдыгды. Их талдыгда биднарты. Тигет, их засык сургулты танилсабды. Royal Academy их том сургулт танилсабды. Их ойлана. Марина, ямар хонин юмы орто авапшы? Бих тулбурилыкшин ажал хонирхажы харап. Юнды бұхды хожыма хурулинга радио телевидинда хутулбурилыкшы болыжа. Туршығыя ханнып. Да. Құрылсылай қажуғар экскурсиды ғарақты. Ямыр ғоннен ғазырны ұдар ябапты. Би улан батыр қойырдықия ерініп. Тұрушынхия ерхіде тірелч ошыжы ябаптынды. Гойы динозавр тұхай парк. Мұна ерхіде биді ғандындасан ашабди тынды. Ихы олың ғылыпқа нұлдынейдіні. Дасың со хыдың метр. Бұды бұрхыны дұрсы олыны сүйхіл құдылыдық. Хэнда, байырла. Иді арвын ұхибуд со таланты білікті басығыт олың. Бақу бұд. Мұны бірнінді үрдім Намсараев. Ирдым Намсараев, шулык урым гойор уншыхын. Ханыш еп хова ажаладгу, алины гэте урадгу. Эх хынь утага эл шоу хадыш, хын шишамайя обёрыш хдо. Урдаш не уктажа, хызы ерепши, мындэгэт, гарыш, шангар атхаха. Эн заншуэ хэхэн гумты, эудин хонгар тонта газаренга. Мартак дышу губегая, энерхи дулахан ойгая. Мы держиши, узоган гуш. Туру у нютуэ хамак зоне. Його уже шамэй хундугая, хота дохана же ябаре. Байрла, ямар гойор уншивагэшып. Буинта, ямар программды мы дыха болопшы? Биды рдымте фотошоп программды рыхудылобди. Арга ханяр халтэбэга. Дүнее байым мүнгі жарайл үжде телевиденің дизайнер бұхы фотошоп программы неосын өтті әнілсі ола. Түрі қада
франчайзинг сүдгүүлі оран шымылықша балыны. Операторы ажал хырғанын байынып? Тұрушын ке операторы құдылмыры қарқада күнгін шыңгел байынып. Қайрын оның дәрі оператор баға орын не осыты. Сашыда ұзықыды күнгін шыңгел байынып ғой. Зәйхен да. Бұрят хылын тұхы ролик болғыжы байыны ғыжы дұлапте. Тұрнейтіне қызы қарқыпде? За много да биде амгулунте суктайны бурят хылын тұхы ролик хынупде. Сегет мұны монтаж хэт дұргепде. Пятнесіді харулхыпде ленейкідер. Хэнда, ушоныгы таланты басығын инды билда. Анжел Цыденова танты, бағыл шулық хорхын. Турыл хылын, турыхын дэда. Иды дурбын ұғынут, иди шыдері бұрханы тарнедыл адлышу. Газыр ұғыя хамғалхын, боғды чингесе сырықтыл бодыхын шу. Турыл хылын, турыхын дэда. Тубейі тұйрот әрігін әлін сұғын байлік. Тупшың батар ажы хоғы. Тумын сақты үзіт болжы хоғы ғығын тұрыл арадым холын хара. Биді болды монғыл ғұрын ережі ехіл бәртте байнабде. Орын ғұрғолін бақшынырі ұхибуыды зүгіғо ехзасықты хәнийі хүргінабде. Утын аты, удан жырғылты. Элурынхы. Упша забалонгы. Зол жаргалтай. Азы талантай. Байым бардым. Буйынтай хүсіптай. Ажы ухытны. Болтағын!